may klase ugma. Nana po may klase ugma. Eskwela na sad ako ang madlungon nga anak. Aray ko. Padlungon ko ay. Wala na among papa diwi. Kami na pulupat. Kami na pong duha maglab-lab na po. Wala naman papa namo. Larga naman papa namo. Kami na po tapa duha na po. Wala naman papa namo. Uy, ayaw mi. Wala may papa. Kami na lang diri duha. Kami na lang tapa duha diri. Wala man amo papa. Larga na. Ato na barko. Nuod dili. Noon. Ha? Noon. Punya okay ran. Back to normal na po, no? Back to reality, no? Gaya ng dati, no? Kami na naman dalawa tatabi matulog. Dahil wala yung papa namin. Badlungon. Akong anak na badlungon. Akong anak na badlungon. Love Japon mamang. Bisa badlungon. Ay. Nanami sa among gamay nga payag. Namalhin nami. No? Lagi. Kamu nak? Palaban na yun. Ito na. Armor. Butangan ng ulan yan tiyan natin. At marami. May damage. Ha? Na. Ismo mo. Antang.